Ang tei to khoja hai. Ar bwsai mang saya. Tam sai ba? Ano mudu khiji mang thai. Tam sai tong le. Hai. Asa nukhung kotor no chalok na khai atwi esa esa sakai ding khamung ba. Khamung ba. Hwnkhe bokhorok phuruk thago bwla la. A saya nwng dojok khaimani bagwi no. Aswk. Rasi bai. 12 bosor thansa tongkha. 12 bosor tongo se rasi na. Chwngno rinani. Kwrwi kamliya kwthaiyo. Ano khai to hamjak. Kung to ba, mui gila ang to kwbang chari mili, ang kom chari mili, ang se chaya. Ha kwbang rikha khai, ano rikha mo. Nini nok mot chadi. Khai pailai pailai nokha mi tong swnam, swnam swnam. Nga bisi hamjak mankha. Phung dipsa hukko 10ta, 9ta jora twi aituk bwchaui ba khutung hugo. Ga pho pho thang phuru. Basi tongya hwnkhe? Cha rok kwrwi hwnkhe. Hor hapsinai. Hwnkhe a bailo no khe sai mansukha ta. Tei cha muthungwi abang to chaya bwle. Hagi awang no hagi jug rogo. Topong topong. Hwnkhe abo bagwi chwng sogwi chakse, chakse de thangai no iko. Thanglai gana, ang norok laina nang. Tei Hamjakma ta. Hamjago. Khwnatok tongkha kok. Waisa no. Agi tak bati silver ni borok bole. Ako to sorok se bole. Mui sob nangya. Ang kha sob dem chanai. Sob nangya ta. Nuklo soka sorok. Negra kok korai ye. Hambai nana do, belai khai.